ʻIa ora na. Bonjour. Maitaʻi. Vous allez bien ? Je peux pas aller plus loin. Nā vai nei ʻo terā nō teie mahana. E rahi teie e haerehia mai nei. Je vais commencer par vous raconter une petite histoire. Hinaʻaro ra vau i teie poʻipoʻi e haʻamataraʻa, e faʻatiʻa atu i te tahi ʻāʻamu nā tātou. Un petit garçon du nom de Yaël vient en pleurant vers son grand-père. Faʻatiʻahia nei te ʻāʻamu nō te tamaiti iti ʻo Yaël e tē haere mai nei i pīhaʻi iho i tōna metua paʻari. Et il dit, alors son grand-père lui demande, mais pourquoi pleures-tu ? E tē nā ʻō nei te reo o te metua paʻari ē, e taʻu tamaiti ē, e aha ʻoe e heva ai? Et il dit, je jouais avec mon copain à beatball. E tē nā ʻō nei te reo o te tamaiti iti ē, inaha tē haʻuti na vau i te fare haʻapiʻiraʻa i te tahi hoʻo. On jouait à cache-cache. E teie pere tāpō. Je me suis caché. Inaha ʻua tāpani au. Et il n'est jamais venu me chercher. Te vāhi fifi, ʻaita roa atu ʻoia i haere mai e ʻimi iāʻu. Le grand-père lui donne une petite tape sur la tête. E tūpeʻepeʻe mai nei te pāpā rūʻau iāna. Et il lui dit, mā te nā ʻōraʻa ē, tu sais, ʻia ʻite mai ʻoe. Dieu a le même problème. Hōʻē ā tō ʻoe fifi e tō te Atua. Il se cache. Nō te mea tē tāponi ra. Et personne ne le cherche. E ʻaore roa hōʻē e haere e ʻimi iāna. Mon titre ce matin, c'est Ils ont ému Jésus. Tāʻu upoʻo parau o tei māʻitihia mai nō te, ʻoia hoʻi ʻua haʻaputapū rātou te ʻāʻau o Ietu. J'imagine Jésus ici, dans cette pièce. Tē hinaʻaro ra vau e hiʻo aʻe tātou, e hiroʻa aʻe tātou te hōʻē o Ietu i ʻō nei, i roto i teie nei fare. Vous êtes une grande foule. E i roto i te ʻutuāfare iti rahi. Et Jésus a l'âme d'un berger, d'un pasteur. E nehenehe parau ʻua riro mau ʻo Ietu ei taʻata tīaʻi māmoe, e tē vai ra i roto i tōna hohonuraʻa terā vārua nō te hōʻē ʻorometua mau. En passant, chaque pasteur ici devait se sentir dans la même situation que Jésus. E tē tiʻaturi nei te ʻāʻau ē, ʻo tātou te mau ʻorometua o tei tāpapa mai, e hōʻē ā ia tō tātou faito e ʻo Ietu i teie poʻipoʻi. Jésus face à une grande foule, regardez. Marc chapitre 5. Taiʻo mai tātou i te pāpaʻiraʻa a Mareko i te pene 5. Pardon, Marc chapitre 6. I te pene 6, a te pāpaʻiraʻa a Mareko, nā ʻoutou mau metua e taiʻo mai. Oui. E huri noa mai vau nā roto i te reo popaʻā. Verset 34. E, nā roto i te reo Tahiti, e te ʻīrava 34. Quand il descendit du bateau, i te taime a pou mai ʻoia mai niʻa mai i teie nei pahi. Quand il sortit du bateau, Jésus vit une grande foule et il fut ému de compassion. I tōna pouraʻa mai, mai niʻa mai i teie nei fauraʻo, tē ʻite nei ʻōna te hōʻē nahoʻa taʻata rahi mai te huru e ʻua putapū tōna ʻāʻau. Il fut ému de compassion pour eux parce qu'ils étaient comme des brebis qui n'avaient point de berger. E tē peʻapeʻa ra tōna ʻāʻau nō te mea e au atu ra te nana māmoe ʻaita rā tō rātou e arataʻi. Il a l'âme d'un berger, mon sauveur. L'âme d'un pasteur. Te vāhi faʻahiahia, ʻia hiʻo aʻe tātou tō tātou Faʻaora, tē vai nei terā nātura o te hōʻē ʻorometua mau i roto i tōna ʻāʻau. Le texte nous dit, dans le grec, que ses entrailles sont, il est remué dans les entrailles, il est bouleversé dans ses entrailles. C'est un seul verbe, mais ça signifie cela. Tē nā ʻō ra te manaʻo Hereni ē, ʻua rurutaina tōna mau ʻatoatoa, e parau tātou nā roto i te reo māmā noa. Un berger s'occupe de ses brebis. ʻOia mau, e hopoiʻa teie nā te tahi tīaʻi māmoe i te haʻapaʻoraʻa i tāna nana. Il en prend soin, il leur donne, il les amène vers un point d'eau. Nāna e arataʻi ia rātou, i ʻāfaʻi i te hiti ʻānāvai. Cherche un pré pour pouvoir leur faire brouter. I te ʻimiraʻa te tahi vāhi, te tahi mahora ʻia nehenehe rātou ʻia tāmaʻa ʻē. Pour qu'ensuite, après, à l'ombre, ils puissent se reposer. E ʻia oti tā rātou tāmāʻaraʻa, e arataʻi ia rātou i raro aʻe te tāmarū o te mau rāʻau. Méditer. Dieu, vous connaissez le psaume du berger, n'est-ce pas ? Mātau maitaʻi tātou te Taramo 23, e ʻere ānei? Il y avait, ok. Je vais terminer à l'heure, donc je raccourcis les histoires. Non, tu viens juste de commencer, ça va. Jésus-Christ est un berger. Quand on dit : « L'Éternel est mon berger », ʻO te Atua tōʻu tīaʻi. L'Éternel, c'est Dieu. ʻOia hoʻi tō tātou Atua teitei. Et le texte dans Ésaïe dit : « Nous étions tous errants comme des brebis. » E tē faʻahiti nei te perofeta Itaia ē, ʻua parare haere noa tātou ʻei māmoe ra. Les brebis sont les hommes. ʻOia hoʻi ʻo tātou te nana māmoe, e te taʻata nei. Et quand Dieu a vu que nous étions errants comme des brebis perdues, ʻA ʻite aʻe te Atua tō tātou vai-tahaʻa-noa-raʻa, tō tātou ʻereraʻa. Il a décidé de sauver ses brebis. ʻŌpua ihora ʻoia i roto i tōna hohonuraʻa ʻia nehenehe ʻo rātou e faʻaorahia. Et si vous n'étiez qu'une seule brebis, E ʻahani ē ʻo tātou hōʻē anaʻe māmoe teie mahana ʻo tei moʻe. Il serait venu vous chercher. E haere mai ʻoia e ʻimi ʻoutou iā ʻoe. Vous connaissez la parabole du berger qui laisse les autres pour aller chercher une brebis. E ʻua ʻite paʻatoʻa tātou te parau nō te parabole, e ʻere ānei? Dieu nous aime. E au ia tātou i hiroʻa te poʻipoʻi e aroha faito ʻore tō te Atua nō tātou. Et Jésus, qui est une des personnes de cette divinité d'amour, ʻO Ietu, ʻoia hoʻi hōʻē teie taʻata i roto i te toru-tahi-raʻa o te Atuaraʻa. A accepté de s'incarner et de devenir un homme, un agneau. ʻUa tiʻa roa iāna ʻia riro mai ei taʻata mai iā ʻoe e ʻoʻu, e riro mai ei ʻarenio. Afin de sauver tous ces agneaux. ʻIa nehenehe ʻia faʻaorahia te rahiraʻa o tāna i nehenehe. Le texte nous dit qu'il est ému devant la foule. Tē nā ʻō ra tā tātou pāpaʻiraʻa, e ʻua rurutaina ʻoia i mua i teie nahoʻa taʻata rahi. Dans Matthieu, par exemple, le chapitre 9, I roto i te pāpaʻiraʻa a Mataio i te pene 9. Taiʻo mai tātou, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. Le verset 35. I te ʻīrava 35. Jésus parcourait toutes les villes et les villages. Il enseignait dans les synagogues. ʻUa haere atu ra Ietu nā roto i te mau ʻoire, e te mau ʻoire riʻi atoʻa, i te haʻapiʻiraʻa i roto i te mau tunato. Il guérissait, il proclamait la bonne nouvelle du royaume. Mā te faʻaoraraʻa ia rātou, mā te parau atu ia rātou, te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te pātireia. Il guérissait toutes les maladies, toutes les infirmités. E ʻaita e maʻi e nehenehe e mau iāna i te faʻaorahia. Il prenait soin de chacune de ses brebis. E tē ʻatuʻatu nei ʻoia ia rātou i roto i te rauraʻa o tō rātou mau fifi. 36, à la vue des foules, il est ému de compassion. E tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa i te pene 36, e tē nā ʻō ra ē, ʻua rurutaina ʻoia i mua i te... Car elles étaient lassées et abattues comme des moutons qui n'ont pas de berger. Matthieu répète la même chose que Marc. Nō te mea ʻua teimaha roa te nūnaʻa iti rahi, e tē ʻāpipiti nei ʻo Mataio e ʻo Mareko i roto i teie manaʻo hōʻē. Entre parenthèses, E ʻia nehenehe tātou ʻia ʻiriti i te haʻamārama. C'est le verset 38. I roto i te ʻīrava 38. Matthieu dit Tē nā ʻō nei Mataio. Que Dieu veut des pasteurs. E te hiaʻai hohonu o te Atua ʻoia hoʻi ʻia nehenehe ʻoia ʻia tupu mai te ʻorometua. Dieu veut des bergers qui, comme lui, soient émus de compassion pour les âmes. E tē tītau nei te Atua te mau ʻorometua e tē vai atoʻa nei te rurutaina i roto i tō rātou hohonuraʻa ʻia faʻaorahia te nahoʻa taʻata rahi. Devant chacun de nos besoins, le Père et le Fils, l'Esprit sont émus. I mua i tā tātou mau hepoheporaʻa, tā tātou mau hiaʻai, tē haʻapeʻapeʻa nei te Atua Metua e te Atua Tamaiti, nō ʻoe e nōʻu i teie mahana. Face à un aveugle, Matthieu chapitre 20, verset 34, face à deux aveugles. I roto i te pāpaʻiraʻa a Mataio, i mua i nā taʻata matapō toʻopiti. Il est dit, ému de compassion, Jésus toucha leurs yeux. I roto i te peʻapeʻa nō Ietu, ʻua tāpeʻa atu ra ʻoia nā mata toʻopiti nō te nā taʻata nei. Dieu est ému par chacun de nos besoins, de nos manques. E au tātou ʻia hiroʻa teie poʻipoʻi, tē haʻapeʻapeʻa mai nei te Atua i roto i te haʻihaʻiraʻa, ʻaore te rahiraʻa o tō tātou mau ʻere. Marc 1, les versets 40 à 41. Mareko te pene 1, e te ʻīrava 40, e te 41. Marc 1, versets 40 à 41. Il est dit : Ému, Jésus tend la main, oui, allez, puis vint à lui, se jette à genoux et dit : Ému, Jésus tend la main et le toucha. Tē ʻite nei tātou i te ʻāʻamu nō te rēpera, ʻaita te maʻi i tāpeʻa noa aʻe ia Ietu, ʻia toro tōna rima, nō te tāpeʻa, nō te fāfā iāna. Et lui dit : Je le veux, sois pur. E tē nā ʻō nei te reo o te Fatu ē, tōʻu hiaʻai, ʻia nehenehe ʻoe ʻia haʻamoʻahia. Mettez-vous à la place de ce lépreux, marginalisé. ʻIa ʻite mai tātou te parau nō te ʻāʻamu o te rēpera, ʻo tei haʻapaehia te parau nō te oraraʻa tōtiare. Obligé de se tenir à distance et de crier : Tamé, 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 impur, impur, impur. Haʻapaehia i te oraraʻa huiraʻatira, te nāʻōraʻa e au iāna ʻia tuō tōna viʻiviʻi, ʻia nehenehe te taʻata e faʻaroʻo mai, e ʻia faʻaātea mai iāna ē. Il ne peut plus vivre avec les siens. ʻUa ʻōpanihia ʻoia ʻia ora i roto i tōna iho ʻutuāfare. Ne peut plus avoir les embrassades de ses enfants, de sa femme, de ses parents. E tiʻa iāna ʻia horomiri faʻahou tāna mau tamariʻi i roto i tōna rima, tae noa atu tōna mau metua. Jésus est ému de compassion devant cet homme. ʻUa putapū te ʻāʻau o Ietu i mua i te aro o teie nei taʻata. Et il est dit, Jésus le toucha. E te vāhi faʻahiahia, ʻua haere roa Ietu nō te tāpeʻa iāna, nō te fāfā iāna. J'imagine Jésus qui lui fait un câlin. I te tauahiraʻa mai i teie nei taʻata viʻiviʻi. Et un câlin de Jésus. E ʻia ʻite mai tātou ʻia haru aʻe ʻo Ietu iā ʻoe i roto i tōna nā rima. Voyez, Jésus va le toucher. Viens. E haere roa Ietu i te haruraʻa mai iāna i roto i tōna rima, nā ʻō ra atu, e haere aʻe mai ʻoe iāʻu nei. Oh, la suite du verset dit, Tē nā ʻō nei tā tātou taiʻoraʻa i muri mai. Jésus, s'emportant contre lui, dit, voilà, Jésus s'emportant contre lui, dit le texte. Le texte, vous avez ici, Jésus le renvoya sur le champ avec de sévères recommandations. Sévères recommandations. Mon texte dit, dans la NBS, il s'emporte contre lui. Voilà qui gâche tout, n'est-ce pas ? That spoils the picture. E tē māere ra tātou ē, mea nāfea paʻi i muri mai teie faʻaoraraʻa, teie tauahiraʻa, e teie nei ʻo Ietu i te tiʻavaruraʻa atu i teie nei taʻata. Oh, c'est vrai que ce verbe peut être traduit de cette manière. E ʻoia mau, ʻua tātarahia mai te manaʻo mai teie aʻe te huru. Strictement parlant, ce n'est pas une erreur de traduction. E ʻere atoʻa paha te tahi hape i roto i te parau nō te tātararaʻa. Mais dans le contexte, je pense que oui. Terā rā, ʻia hoʻi aʻe tātou i roto i te ʻāʻamu, e nehenehe paha ia tātou te feʻaʻa i niʻa aʻe i teie huru nō Ietu. Parce que le premier sens du texte, Nō te mea, ʻia ʻapo mai tātou te tātararaʻa mātāmua o te taiʻoraʻa. De ce verbe, donc, embrimaomai, le premier sens de ce verbe, c'est quand, par exemple, un cheval piaffe. Et quand, en hébreu, en anglais, on dit snort, quand il fait un bruit, quand il est un peu excité. ʻIa ʻite mai tātou te hōʻē puaʻa rahi nua, te taime ʻua ʻī tōna ʻoaʻoa, ʻua ʻuari ʻōna i niʻa, e ʻua peʻe tōna nā ʻāvae i te aore. Il le fait bien. Ah ouais. J'ai grandi avec les chevaux. J'aime les pasteurs comme ça. ʻIa nehenehe te manaʻo, ʻia matara mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻapo tōna auraʻa. Et le sens du texte, quand j'ai fait des traductions d'autres textes en grec, quand j'ai eu à le faire, quand j'étais dans le secondaire, ʻIa faʻananea aʻera tātou i te tuatāpaparaʻa e ʻohipa mātauhia teie tō tātou ʻorometua. Je prenais le Magnin Lacoit, c'est l'équivalent du Bailly, que je prenais mon gros dictionnaire et que je cherchais. Le premier sens, c'était faire être très ému, frémir. C'est traduit, on devait employer dans d'autres contextes. E ʻaita ʻia faʻahohonuhia tātou i roto i te mau faʻatororaʻa manaʻo, i roto i te mau puta nā ʻō era meʻumeʻu ē, e hoʻi mai hoʻi tātou i te manaʻo mātāmua, e ʻua putapū te ʻāʻau. Jésus frémit pour lui, dit le texte, pour lui, pas contre lui, mais pour lui. Tē ʻoaʻoa nei, tē haʻapeʻapeʻa atoʻa nei, ʻeiaha rā nō Ietu iho, nō te taʻata ʻo tei faʻaorahia. Parce qu'il sait que s'il ne va pas d'abord se présenter au prêtre et que le prêtre ne reconnaisse sa guérison, eh bien, il sera exclu quand même de la communauté, il ne pourra pas se réinsérer. ʻIa ʻite mai tātou, ʻia nehenehe ʻoia e fāriʻihia roto i te taiete ʻo tei haʻapae na iāna, e au iāna, nō te mea ʻua faʻaorahia, e horo tiʻa atu i roto i te tūnato, ʻia nehenehe te mau feiā faʻatere i te tūnato e haʻapāpū ē ʻoia mau, e ʻua faʻaorahia teie nei taʻata rēpera. Nos besoins émeuvent Jésus. E au ia tātou e hiroʻa ē tō tātou mau hiaʻai i roto i tō tātou mau hohonuraʻa, e haʻaputapū te reira i tō tātou Faʻaora. Jésus est aussi ému quand il sait que nous avons des adversaires qui nous en veulent aussi. E tē haʻapeʻapeʻa atoʻa nei tō tātou Faʻaora i te ʻiteraʻa ʻoia ē tē vai nei mau feiā ʻua haʻati ia tātou, tē hinaʻaro ra e faʻafifi ia tātou i roto i tō tātou mau oraraʻa. Mais le bon berger est là pour nous défendre contre le diable et ses E au rā ia tātou ʻia hiroʻa ē tē vai nei tō tātou tīaʻi māmoe pāpū ʻo tei pāruru ra ia tātou i te mau ʻaroraʻa a te ʻenemi e te tiaporo. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tō rāʻau e tō toʻotoʻo tē tāmarū iāʻu. Je vais me tourner vers une autre histoire, celle qu'on a lue tout à l'heure. Matthieu chapitre 15. Hinaʻaro nei rā vau e huri faʻahou ia tātou i roto i teie ʻāʻamu, i roto i te Pīpīria, ʻo tei taiʻohia mai tō tātou tuahine i roto i te pāpaʻiraʻa a Mataio i te pene 15. Le texte dit : Jésus partit de là et se retira vers la région de Tyr et de Sidon. ʻOia hoʻi tē faʻaʻitehia nei te ʻāʻamu ē tē haere tiʻa atu ra ʻo Ietu i roto i teie nei vāhi ʻo Tira ʻa Titona. Le texte commence par un mouvement de Jésus. E tē haʻamata nei teie taiʻoraʻa nā roto i te haereʻeraʻa atu o Ietu. Littéralement dans le grec, un mouvement vers. ʻOia hoʻi tē faʻahitihia ra roto i te manaʻo Hereni mai ʻō nei atu te haere tiʻaraʻa atu i ʻō. C'est le verbe eiserchomai eis. Il va vers, et on reprend après, ça c'est le verbe qui dit ça, et puis ensuite après on dit vers. E teie manaʻo ʻoia hoʻi tē haʻapāpū mai ra tē haere tiʻa atu nei ʻoia mai te tahi vāhi e tonohia atu i te tahi vāhi pāpū maitaʻi. Et il va à partir de là et il se retire vers. E mai taua vāhi ra, e tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e haere tiʻa atu faʻahou ʻoia i te tahi vāhi ʻē atu. Le mouvement de Jésus. Jésus prend l'initiative de partir, d'aller vers. I roto i te manaʻo i ʻō nei, te mea tā tātou e ʻapo mai, te hinaʻaro, te hiaʻai o Ietu ʻia nehenehe ʻoia, nāna e haere tiʻa atu ia verā mā. Et puis il y a un autre mouvement. E tē vai atoʻa nei te tahi manaʻo i roto i teie taiʻoraʻa. Une Cananéenne qui est venue de son territoire, qui va vers lui. ʻOia hoʻi, i roto i te taʻahiraʻa nāna tē fārerei nei ʻoia teie vahine ʻāti Tanaana. Matthieu met en scène une rencontre. E, i roto i te pāpaʻiraʻa a Mataio tē fārerei nei ʻoia i te Faʻaora e teie vahine ʻāti Tanaana. Initiée par Jésus. ʻOia hoʻi i roto i te ʻōpuaraʻa mai ʻō mai ia Ietu ra. Si vous lisez La Servante du Seigneur, ʻIa taiʻo ā tātou te mau pāpaʻiraʻa a Uaita Vahine i roto i te pāpaʻiraʻa a Ietu Metia. Elle dit en commentant ce texte Tē nā ʻō nei tōna manaʻo ʻia tātara huʻahuʻa ā ʻoia teie pāpaʻiraʻa. Que Jésus venait parce qu'il savait qu'il y avait cette Syrophénicienne là-bas qui l'attendait. Te tumu ʻo Ietu nā reira aʻe i te haere, nō te mea ʻua ʻite ātea ʻoia e fārerei ʻoia i teie vahine ʻāti Tanaana. Ok. Dans Marc, I roto i te pāpaʻiraʻa a Mareko, le chapitre 7, i roto i te pene 7, c'est présenté un peu autrement. Il est dit que Jésus partit de là, se rend, verset 24, Matthieu 7, 24. I te ʻīrava 24. Il entra dans une maison, il voulut que personne ne le sache. E ʻua tomo ʻoia i roto i te tahi tiʻahapa, mā te ʻore i ʻitehia mai e te taʻata. Jésus se cache. E tē tāpuni nei Ietu i taua vāhi ra. Et qu'est-ce qu'il est dit ? E aha te mea i parauhia? Il ne put rester caché. Te vāhi fifi, ʻaita ʻoia i nehenehe e tāpuni maoro noa. Parce qu'il y a quelqu'un qui cherche à trouver Jésus, qui cherche Jésus. Nō te mea tē vai nei i roto i te tahi taʻata, terā e hiaʻai, e ʻimiraʻa, e mataraʻa ia Ietu. Vous vous rappelez mon histoire du début ? Tē haʻamanaʻo ra tātou tā tātou ʻōmuaraʻa, tā tātou ʻāʻamu. Jésus se cache. Tē tāponi nei Ietu. Et il y a quelqu'un qui se met à le chercher. E tē vai nei rā te tahi taʻata ʻo tē ʻimi ra iāna. Et on va voir dans un instant un Jésus rempli d'émotions. E i roto i te taime noa tātou i te Ietu ʻo tē putapū roa i roto i tōna ʻāʻau. Revenons à notre histoire. E mai na tātou i roto i tā tātou ʻāʻamu. Voici cette femme qui se met à crier aux pieds de Jésus. Te mau vahine ʻo tē huro nei, tē tuō nei i te pae ʻāvae nō Ietu. Aie compassion de moi, Seigneur, fils de David. ʻA ʻite aroha mai na ʻoe iāʻu, e te tamaiti nā Tāvita. Et elle dit, ma fille est cruellement tourmentée par un démon. Nō te mea ʻua uruhia tāʻu tamahine iti i te temoni. Elle crie son besoin, sa misère. Teie vahine i te tuōraʻa atu tōna hepohepo rahi e vai nei. Et il y a plus que cela dans son cri. E i muri mai i teie tuō tāna. Est-ce que vous avez peut-être entendu ce qu'il y a de plus ? ʻUa ʻapo mai ānei tātou e aha rā te mea e vai nei i muri i teie tuō a teie nei vahine? Je pense que vous le savez. ʻUa ʻapo mai paha tātou teie manaʻo. Mais je patiente. Terā rā e tīaʻi noa vau. Je patiente parce que je veux entendre ce que les disciples qui étaient avec Jésus ont entendu. E tīaʻi rā vau nō te mea tōʻu hiaʻai ʻia nehenehe e ʻapo mai te manaʻo o te mau pipi ʻua haʻati ra ia Ietu i taua taime ra. Jésus, lui, ne répond pas un mot. E te vāhi maere, ʻua faʻaea mau noa ʻo Ietu. Alors, vous auriez voulu entendre d'abord Jésus, n'est-ce pas ? E au ra paha ē tē tīaʻi ra tātou e aha mau na tā Ietu e parau i roto i teie nei ʻāʻamu. Vous savez, ʻIa ʻite mai tātou. Nous avons souvent un Dieu rempli de pudeur. E nehenehe e parau ē, mea au te Atua tō tātou ʻia faʻaea i roto i te tahi turaraʻa. Vous est-il arrivé déjà de prier et de ne pas entendre un mot de la part du ciel ? ʻUa pure ānei paha tātou i mūtaʻa iho ra, ʻaore i te poʻipoʻi, mā te ʻore faʻaroʻo i te tahi mau pāhonoraʻa nō ʻō mai i te raʻi ra? Vous savez, souvent on dit Dieu se tait. E te rahiraʻa o te taime, tē faʻahitihia nei te manaʻo ē, ʻoia mau, tē faʻaea mau roa ana nei ʻo te Atua i roto i tā tātou mau pureraʻa. Sur un mur, il y avait, on a retrouvé après la guerre un graffiti écrit par quelqu'un qui avait été victime de la Shoah. I muri mai, te piti o te tamaʻi rahi i Purutia, i Europa, ʻua pāpaʻihia, ʻua nanaʻohia te tahi mea, te tahi manaʻo i niʻa i te tahi hōʻē patu. Il y avait écrit les mots : « Je crois au soleil, même s'il ne brille pas. » E tē nā ʻō ra te manaʻo, tē tiʻaturi nei au i te mahana noa atu, même s'il ne brille pas. Noa atu ē ʻaita te hihi o te mahana e tau mai nei i niʻa iāʻu. Je crois en l'amour, même si il ne m'environne pas. Tē tiʻaturi pāpū nei au i te parau nō te aroha noa atu ʻaita te reira e ʻauaha ra iāʻu. Je crois en Dieu, même quand il se tait. Tē tiʻaturi pāpū nei au i tāʻu Atua noa atu tē faʻaea mau noa ra ʻoia. Dieu, souvent, ne dit pas une parole. Te rahiraʻa o te taime, ʻaita te Atua e faʻahiti noa aʻe i te tahi mau parau. Mais vous connaissez Jésus. Terā rā, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou iā Ietu. Le texte n'a pas dit : « Il ne répondit rien. » ʻAita te pāpaʻiraʻa e haʻapāpū mai nei ē ʻua faʻaea mau noa ʻoia, ʻaore ʻua māmū noa ʻoia. Le texte précise : « Il ne répondit pas une parole. » Terā rā, tē nā ʻō nei te manaʻo hōhonu Hereni, ʻaita roa atu hōʻē parau i matara mai nō te pāhono aʻe i teie aniraʻa. Parce que vous êtes un peuple très expressif. E ʻoia mau, e nehenehe e parau ē nūnaʻa taʻata māʻohi, e nehenehe e parau ē e ʻitehia tō tātou ʻoaʻoaraʻa, ʻaore tō tātou. Vous savez que l'on peut parler autrement que par des mots. E ʻū nei, i ō tātou nei, tē vai nei te rauraʻa o te mau rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻōpere i te tahi manaʻo, mā te māmū noa tō tātou haere ānei. On peut parler par les yeux, Nehenehe tātou ʻapo nā roto i te ʻamoraʻa mata. Par une expression sur le visage. ʻAore nā roto ānei i te hiʻoraʻa o tō tātou hōhoʻa mata. Vous imaginez mon Sauveur rester pince là comme ça, austère ? Nehenehe ānei tātou ʻia hiroʻa i te ʻiteraʻa atu tō tātou Fatu i roto i teie hōhoʻa e au ra mai te tahi ʻātiʻi te huru, ʻaita roa atu hōhoʻa e matara mai ra mai roto mai tōna mata. C'est un homme rempli d'amour. E au ia tātou ʻia ʻite e Atua teie, e taʻata teie ʻo tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Et celui qui était là était véritablement l'amour incarné. E ʻoia, ʻoia, ʻo Ietu ʻo tē tiʻa ra i mua i te nahoʻa taʻata, ʻoia, ʻo te Atua iho ʻo tei faʻarirohia mai ei taʻata. Et vous savez, on dit souvent que d'inconscient à inconscient, il y a des choses qui se passent. I roto i te māmūraʻa, i roto i te feruriraʻa, tē vai nei te mau ʻohipa e nehenehe e tupu. Et par conséquent, certainement, cette femme, quand elle a regardé Jésus, elle a pu voir autre chose que ce que nous pourrions voir. E te vāhi tā tātou e nehenehe e ʻapo mai, i roto i te hiʻoraʻa o teie nei vahine i te mata o Ietu, ʻua roaʻa mai paha iāna te tahi pāhonoraʻa i roto i te vai māmū noa raʻa o Ietu. Besoins sont, c'est ce qui émeut le Christ. E ʻua faʻahiti na vau ia tātou, e tō tātou hiaʻai hohonu nā te reira e faʻaruru taina tō tātou Atua. Et cette femme ne fait pas exception. E ʻaita roa atu te parau nō te ʻati Tanaana i haʻapaehia i roto i te hepohepo a tō tātou Fatu. Et certainement, Jésus est déjà ému par le besoin de cette femme et par son état d'âme, par ce qui la tourmente déjà. E nehenehe tātou e haʻapāpū e tē haʻapeʻapeʻa atoʻa nei ʻo Ietu i te faito e orahia ra e teie nei vahine. Aie compassion de moi, Seigneur, fils de David, ma fille est cruellement tourmentée par un démon. ʻAita e aroha mai na ʻoe e te Fatu, e te tamaiti a Tāvita, nō te mea ʻua uruhia tāʻu tamahine i te temoni. Mais qu'entendent les disciples ? E aha mau na tā te mau pipi e faʻaroʻo ra i roto i te mea tā rātou e ʻapo mai nei? Les disciples disent : Renvoie-la, car elle crie derrière nous. Tē nā ʻō ra te manaʻo o te mau pipi, ʻa hōpere atu te vahine, nō te mea tē parau ra ʻōna te mau parau tāna ʻōna i muri mai ia tātou. Ils ont entendu les cris, ʻUa faʻaroʻo rātou te autā a teie nei vahine. Mais pas le message de détresse de cette femme. ʻEiaha rā te parau poro e vai nei i roto i te autāraʻa a teie nei metua vahine. Ils n'ont pas entendu le cœur de cette femme. ʻAita roa atu rātou i ʻapo mai te hohonuraʻa o te māfatu o teie nei vahine. Ils n'ont pas soupesé sa souffrance. ʻAita roa atu rātou faito te teimaha o tā te vahine e amo nei. Jésus voulait former ses disciples. I roto i te fārereiraʻa, tē hinaʻaro nei ʻo Ietu e haʻapiʻi i tāna nau pipi. Pour qu'ils soient des bergers comme lui. ʻIa nehenehe rātou e riro mai ei tīaʻi māmoe pāpū mai tō rātou ra Fatu te huru. Un peu avant, dans Matthieu chapitre 11, E hou teie ʻāʻamu i roto i te pāpaʻiraʻa a Mataio i te pene 11. Il dit : Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués. Haere mai na ʻoutou iāʻu nei, ʻoutou ʻo tei ʻī, ʻo tei teimaha te hōpoiʻa. Je vous donnerai du repos. Nāʻu e tāmarū ia ʻoutou. Apprenez de moi. Haʻapiʻi mai na iāʻu nei. Car je suis doux et humble de cœur. Nō te mea tei iāʻu nei te marūraʻa o te ʻāʻau e vai nei. Je suis doux. ʻO vau te mea marū aʻe. Jésus voulait qu'ils apprennent de lui, que les apôtres, les disciples qui étaient avec lui chaque jour au quotidien, apprennent la douceur, l'humilité. Te hiaʻai rahi o Ietu ʻia nehenehe aʻe te mau pipi e haʻapiʻi mai te marū nō ʻō mai tō rātou Faʻaora ra. Ce qui nous a été dit ce matin à travers le message de l'Épître aux Galates. Te mea ia tā tātou haʻapiʻi mai i teie poʻipoʻi, rātou tātararaʻa mai tō tātou ʻorometua, te ʻepitetero. Dieu veut créer une communauté d'amour a Taratia. Avec des pasteurs. Et chacun d'entre nous, nous pouvons être pour les autres, être à l'écoute des autres et à l'écoute de leur cœur. ʻEiaha nō te mea ʻaita tō tātou pereuera roto i tō tātou oraraʻa, ʻua haʻapaehia ia tātou i te tororaʻa tō tātou tariʻa, ʻia vera mā o te hepohepo ra. Et Jésus va répondre : Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Tē nā ʻō nei te pāhonoraʻa ia Ietu, inaha ʻua tonohia mai vau nō te mau māmoe o te ātea ʻē ia ʻĪteraʻera. Jésus est le pasteur. ʻO Ietu te ʻorometua mau. Et c'était l'une des brebis perdues par la maison d'Israël. ʻOia hoʻi, ʻoia ʻo tei tonohia mai nō teie māmoe o te ātea ʻē i te fare o ʻĪteraʻera. Peut-être que les disciples ont cru comprendre que Jésus parlait de manière exclusiviste : Je n'ai été envoyé que pour Israël. I roto i te feruriraʻa a te mau pipi ra, i te mea ra tē ʻapo mai na rātou, ʻua tonohia mai Ietu nō te mau māmoe moʻe ʻē a Ierutarema noa iho ïa. Mais quand il y a, voyez, lors de la première, dans Marc chapitre 6 et dans Matthieu, on a lu que Jésus était devant la foule, était comme un berger. Et il leur a donné du pain, vous vous rappelez ? Il leur a donné du pain à manger, comme un berger s'occupe de ses gens. Et regardez ce qu'il va dire à propos des païens maintenant, on est en terre païenne. Oh, excusez-moi. Ok. Le cheval s'emballe, il faut le retenir. Ah oui. Tē haʻamanaʻo ra tātou te hepohepo a tō tātou Fatu i mua i teie nei hōʻē taʻata, e nāna hoʻi e hepohepo ʻia nehenehe te tahi pane e hōroʻahia i te tahi mau iʻa, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia faʻatāmāʻahia. En terre païenne, I roto i teie mau fenua ʻētene. Je prends Marc pour pouvoir plus facilement retourner à Matthieu. Marc chapitre 8. ʻIa ʻiriti mai tātou, tā tātou Pīpīria i roto i te Mareto i te pene 8. Et il dira, il y avait une grande, verset 1. I te ʻīrava mātāmua. Il y avait une grande foule qui était réunie, n'avait pas de quoi de manger. Et Jésus dit : Je suis ému par cette foule. Voilà trois jours qu'ils n'ont rien. E tē hepohepo nei Ietu nō te mea inaha e toru e mahana teie nei hōʻē taʻata i te peʻeraʻa mai iāna e ʻaita roa atu rātou i tāmāʻa noa aʻe. Devant la première foule, il dit : Ils sont comme des brebis sans berger. I mua i te nūnaʻa taʻata mātāmua, tē nā ʻō ra te manaʻo o Ietu, e vai ʻōtare noa ra rātou, e ʻaita tō rātou e arataʻi. Et un berger fait paître. E ʻoia mau, e hopoiʻa teie nā te tahi tiaʻi māmoe ʻia hōroʻa te vāhi e nehenehe tāna mau ʻanimara e tāmāʻa ai. D'où le miracle des pains. E ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama aʻe teie ʻāʻamu i te taime a ʻōpere ai ʻoia i teie nei faraoa, i teie nei nūnaʻa o te hepohepo ra. Et en terre païenne, il fera pareil. E te vāhi maere, ʻaita noa Ietu i rave teie mau ʻohipa i roto i te fenua ʻauhaʻati ia Ierutarema, terā rā i roto atoʻa te mau fenua ʻē. Et Jésus va dire à cette femme : Ce n'est pas bien de prendre le pain. Alors, juste avant, je voudrais dire ceci. Jésus dit : Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. E tē nā ʻō nei Ietu i ʻō nei, ʻua tonohia ʻoia ʻo rātou ʻo tei ātea ʻē i te fare o ʻĪteraʻera. Est-ce que vous avez entendu le premier cri de la femme ? ʻUa ʻapo ānei tātou te autā mātāmua a teie vahine mātāmua? Dans ce premier cri, rappelez-vous ce qu'elle disait. Elle s'adressait à Jésus avec deux mots : Seigneur, Fils de David. E tē tuō nei ʻoia ia Ietu i te nā-ʻō-raʻa ē, e te Fatu, e te Tamaiti a Tāvita. C'est une confession de foi dans la bouche d'une païenne. ʻAuē ia parau faʻahiahia i te parau nō tōna faʻaroʻo mai roto mai te vaha o te hōʻē vahine ʻētene. Les disciples pouvaient se poser des fois eux-mêmes la question de savoir si vraiment Jésus était le Messie. E te taime tē nā ʻō ra paha, tē ui maere ra te mau pipi nā-ʻō-raʻa, ʻoia mau teie hoʻi tō tātou Fatu. Mais elle, elle était sûre qu'il était le fils de David. Nō teie rā vahine, ʻati tāna ʻana, tē vai nei te tahi pāpūraʻa i roto iāna ē ʻoia mau e Tamaiti teie nā te Atua. Elle était de la maison d'Israël. E inaha, nō roto mai ʻoia te ʻōpū o te fētiʻi o ʻĪteraʻera. Parce qu'elle faisait une confession de foi. Nō te mea i taua taime ra, mai roto mai tōna vaha, tē haʻapāpū nei ʻoia tōna faʻaroʻo. Et Jésus va dire, cette femme va renouveler son appel : Seigneur, viens à mon secours. E teie ā te vahine i te tuōraʻa atu tōna Faʻaora ʻia haere mai e tauturu iāna. Et Jésus va s'adresser à elle en disant : Ce n'est pas bien de ne prendre le pain des enfants pour le jeter aux chiots. Tē nā ʻō nei Ietu i te huru pāhonoraʻa ē, ʻaita e tiʻa i te rave mai i te faraoa a te mau tamariʻi, ʻia nehenehe e ʻōperehia i te mau fānau ʻauri. Jésus connaissait cette femme et il en connaissait la psychologie. Tē mātau ra Ietu teie vahine e hau atu ra i roto i te hōhonuraʻa o tōna feruriraʻa. Jésus n'a pas dit aux chiens, comme c'est traduit ici, mais aux chiots. ʻAita ʻo Ietu i faʻahiti noa aʻe te parau nō te mau ʻuri, terā rā, te mau fānauʻa ʻuri. Et certainement, peut-être que l'image des chiots évoquait chez elle l'image des petits chiens qui est sous la table. Et elle saisit tout de suite cette image. E te vāhi faʻahiahia i tō tātou Fatu, e faʻaʻohipa mai ʻoia te mau taʻo e nehenehe e faʻatupu i roto ia tātou te tahi māramarama, te tahi auraʻa, i roto i te oraraʻa nō teie vahine. Et certainement pour Jésus qui venait de faire le miracle des pains. E i muri mai i te temeio, tei faʻatupuhia ana Ietu e tupu ai teie ʻaʻamu. Il y avait un clin d'œil à l'endroit des disciples. E tē vai nei te haʻapiʻiraʻa e vai nei, ʻo tei faʻatorohia i niʻa i te mau pipi. Le berger qui avait fait la multiplication des pains et fait paître toute cette foule. ʻOia hoʻi te tīaʻi māmoe pāpū maitaʻi ʻo tei faʻananea i roto i te taime o te parau nō te mau pane e te mau iʻa. Pouvait-il prendre cette miche de pain pour la donner à cette femme, à cette brebis perdue ? E tiʻa ānei iāna i te raveraʻa mai te pane nō te hōroʻa ʻē atu ia i teie nei vahine ʻo tei ātea ʻē? Vous savez, on n'était pas tendre avec les païens, on les appelait des chiens des fois. ʻIa ʻite mai tātou, te faʻahitihia te parau nō te ʻētene ra, te manaʻo e matara mai mai roto mai tō rātou vaha, ʻoia hoʻi teie ʻanimara e parauhia nei ʻuri. Mais vous savez, des fois, ce ne sont pas les mots qui sont importants. C'est qui le dit, comment il le dit et avec quelle tonalité on le dit. E riro ia tātou i te hīroʻa, i te teimaha o te mau parau tā tātou e nehenehe e faʻahiti atu i te mau feiā ʻua haʻati ia tātou, e aha te poroʻi tā tātou e vaiiho atu ra i muri mai i te mau taʻo. Pardon, les mots sont importants. Tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa o te mau parau. Oui. Ce n'est pas lui qui a fait une erreur de traduction. Je voudrais... Là, tu mets le doute, là. Oui. Pourquoi je dis, Jésus a bien choisi son mot. Il a dit chiot, il n'a pas dit chien. ʻUa faito maitaʻi te Atua te mau parau tāna, ʻo Ietu te mau parau tāna e faʻahiti ra, ʻoia hoʻi te parau nō te mau fānau ariʻi ʻuri. Et Jésus dit aux femmes, ta foi, est-ce que cette femme va rebondir, les chiens mangent les miettes, les chiots mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. E tē haʻapāpū nei te manaʻo ē, nā te mau fānau ʻuri e ʻamu nei te mau huʻahuʻa faraoa o te marua mai, mai niʻa mai te ʻamuraʻa māʻa. Et qu'est-ce que Jésus va lui dire ? E aha ia tā Ietu e parau i mua i teie nei hōhoʻa? On voit un Jésus ému par la foi de cette femme. Tē ʻitehia nei te ʻāʻau tō Ietu i te haʻapeʻapeʻaraʻa nō te huru o teie nei vahine. Jésus est ému devant notre foi. E tē putapū nei te ʻāʻau o Ietu i mua te faito o tō ʻoe faʻaroʻo. Ses entrailles se mettent à remuer. E tae roa atu i roto i tōna hohonuraʻa e te nehenehe parau e te haʻutiʻuti nei. Quand nous faisons appel à lui pour notre salut. I te taime tātou e tuō ai i tō tātou Faʻaora, ʻia nehenehe tātou e faʻaorahia. Ce n'est pas la première fois que Jésus est ému devant la foi de païens. E ʻere te taime mātāmua roa e ʻitehia ai te faito o Ietu i mua i te mau feiā mea ʻētene. Aussi, aujourd'hui, Il y a peut-être en dehors de notre Église des gens qui ont une grande foi. E au ia tātou hōmai e roaʻa e rāpae mai tā tātou ʻĒtārētia, e tē vai nei atoʻa nei te mau taʻata e rā e tō rātou faʻaroʻo i te rarahi. Des gens qui peuvent émouvoir leur Seigneur par leur amour, parce qu'ils s'accrochent à Dieu pour leurs besoins, pour leur salut. E tē vai nei te mau taʻata ʻua haʻati nei tātou, ʻo tē nehenehe atoʻa e haʻaputapū te ʻāʻau o tō rātou Faʻaora, nō te rahi o tō rātou Faʻaora. Tō rātou faʻaroʻo. Jésus était en admiration devant, dans Matthieu chapitre 8, verset 10. Il dira, face à un centurion : Je vous le dis, chez personne en Israël, je n'ai trouvé une foi aussi grande. Une foi aussi grande. I mua i te ʻati hānere, tē nā ʻō nei ʻo Ietu, ʻaita vau i ʻite i roto ia ʻĪteraʻera atoʻa, hōʻē faito mai teie te huru. Et quand Jésus voit, par exemple, un paralytique qui est descendu par plusieurs personnes, I te taime a ʻite Ietu i te taʻata hapepa, tei amohia mai e maha taʻata. Jésus, voyant leur foi, va dire à l'autre : Prends courage. ʻIa ʻite aʻe Ietu tō rātou faʻaroʻo, i te nā ʻō atu i te taʻata hapepa e faʻaitoito. Prends courage, mon enfant, tes péchés te sont pardonnés. E inaha, ʻua tūmāhia tā ʻoe rauraʻa o tā ʻoe mau hara. Jésus est ému par nos besoins. Il est ému par nos difficultés, mais aussi par notre situation. Et c'est pourquoi il nous a proposé le salut. E te tumu hōʻē ia te Atua e, ʻo Ietu e pūpū mai ai, ʻia nehenehe tātou e faʻaorahia, nō te mea tē haʻapeʻapeʻa nei ʻoia. C'est pourquoi il a accepté d'être l'agneau qui ôte le péché du monde. Te tumu ʻoia i fāriʻi ai e nehenehe ʻoia ʻia riro mai te ʻārenio e nāna e tātara i te hara tō teie nei ao. Mais une fois que nous avons expérimenté cet amour de Dieu envers nous, I te taime tātou ʻa faʻaʻohipa ai te aroha faito ʻore te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. À notre tour d'être pour les autres ce berger. ʻEiaha noa e faʻaea noa e reira, i te reira rā taime tātou e nehenehe faʻahoʻi atoʻa ai te mau haʻamaitaʻi i te mau feiā ʻua haʻati mai nei tātou. Galates chapitre 2, verset 20. Tarati, te pene 2, e te ʻīrava 20. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Mai te peu tē ora ra vau, e ʻere atu na ïa vau teie e ora nei. C'est Christ qui vit en moi. ʻO Ietu rā tei ora mai nei i roto iāʻu. À ce moment-là, je suis moi aussi, mes entrailles deviennent les entrailles du Christ. I taua taime ra, nehenehe e parau ē tō tātou mau ʻātoatoa e tō Ietu ra hōʻē ai, ʻua hōʻē ai i roto i te huru. Voyez par exemple l'apôtre Paul, il dira dans Philippiens le chapitre 1er, le verset 8, Dieu m'est témoin en effet que j'ai une vive affection pour vous tous, la tendresse même de Jésus-Christ. Tē vai nei te hepohepo rahi tōʻu i roto i tōʻu nei ʻāʻau nō ʻoutou. Ici, vous avez : je vous chéris tous avec la tendresse de Jésus-Christ. Nō te mea tē aroha nei au ia ʻoutou i roto i te marūraʻa o Ietu Metia. Le texte original dit : je vous chéris dans les entrailles de Jésus-Christ. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō nei te manaʻo o te ʻāpōsetolo Paulo, tē here nei au ia ʻoutou i roto i te māfatu o Ietu Metia. Ce n'est plus moi qui vis. E ʻere atu ra vau teie e ora nei. C'est Christ qui vit en moi. ʻO Ietu rā tei ora mai nei i roto iāʻu. Jésus voulait que ses disciples apprennent Tē hiaʻai ʻo Ietu ʻia nehenehe tāna mau pipi e haʻapiʻi. à être doux ʻIa riro rātou et humbles de cœur. ʻIa ʻitehia rātou i te marūraʻa e te haʻehaʻa o te ʻāʻau. Qu'ils aient la douceur de Jésus-Christ. E ʻia ʻitehia i roto ia rātou, i roto ia tātou i teie mahana, te marū o Ietu Metia. Qu'ils aient la tendresse de Jésus-Christ et qu'ils puissent chérir tout un chacun avec la tendresse de Jésus-Christ. ʻIa nehenehe ʻia ʻitehia te marūraʻa o Ietu, i roto ia rātou e nā reira atoʻa rātou ia verā mā. Que Dieu nous garde. ʻIa tiʻa mai te Atua ia tātou. Et que Dieu nous donne d'avoir cet amour. E ʻia nehenehe te Atua e hōroʻa mai ia tātou te aroha nō ʻō mai iāna ra. Amen. Amen.